Hei. Topa'n thupha hong pia in aw leh. Nuamsa mahmah ngei maw taw. Ina hih bang hi leh, dentakte thugen ding khat na kiseh lai leu ci lo dia. I khel ngiakngiak leu. Ina, tampi tak kigen khin ahih tak ciangin ah, ken zong tam hong gen nawn kei ning ina. Ina, minute 15 sung in gen ni ina, tua sung ina, zawh sawm ding hi hang. In bangbang zong ina tuni Pasian in thupha hong pia mate. In den ina, nusian hoih in tampi hong gen khin. In chairman pan zong tampi hong gen khin. Lasaten zong tampi hong gen khin. Worship in zong tampi hong gen khin ta mate. Ina, Pasian hoihna vive kigen khawm. In i cih mah bang ina tuni pen kim pha deuh hang maw. I pawlpi bup ina kim pha deuh hang ina. Tak ciang ina Michigan pan a hong paite zong nakpi takin lungdam ung. Ina pawlpi a ding ina, zinmangpi hi uh teh. Amen. Khatvei na muang lai ding nei guai. Halleluiah. Ina amau zinmangpi mawk hi ven. Ina, tu kum a ding ina, Pasian in a thak ina, no hong puak ngiat hi ci ina zong a thakin phawk ing. Ina, Lai Siangtho zong tampi tak kisim khin mate. Ahi zong ina in kammal khat kammal nih tawh, thalakna nei khawm ni ina. In tua sungah bang lungngai kha ka hiam cih tak ciang ina, Topa Jesu hong suah nading le Topa Jesu thu khempeuh a gengen pen kua hiam cih leh Isaiah hi e maw. Isaiah hi ina, Isaiah mah panin pan ni ina, den zong Isaiah zong kipan ina. Bang hang ahi Isaiah thupi deuh hiam cih leh a lamdang deuh a pen Isaiah pen a kigen ciang ina, hih Lai Siangtho hilhcian bu sung zong om ina. In Lai Siangtho bu pen bu bangzah pha ci le guai? Bu 66 mawte. Kinak gen peuhmah tu sung a bang dan hiam thei tuan lo kei zong. Ahi hang ahi Isaiah zong pen 66 pha hi e lian maw, lamdang dan. Ina kikim lian cih dan hi ina. Ina tua dan ina hi Isaiah sung pen a thupi mahmah, Pasian kammal khat hi ina tua ding. Ina a tangthu tawm khat gen nuam hang ina. In a koi pana la cih zong hi tuan lo, hih sung mah pana ka lak hi ina. Isaiah pen a khiatna pen a thei kua om? Den ciang ina game tangna sum hong pia vang e. Khangnote. Den ta game nei lai ding maw. Isaiah khiatna thei kua? Khut lam di bo. Den takte Sia Lal Tuang le kei a Bible study, Bible game nei ding i tak cianga sum kihawm dih ve tua sunga. Sum kempa koi man khut hong lam dih o, sum kempa. A zuau khong sakha le. Ma sum kempa sum pawlpi pia dai ve. Sum tawm ziahziah ding, Lai Siangtho a theite pia ding i bek ai ve. Ina Isaiah pen, a khiatna pen Topa in hong honkhia, ahih kei leh Topa in hong kem hi, a cihna hi ci ina. Hih Lai Siangtho sungah a tei maw? Ina mun dang ka zon hi tuan lo. Hih Lai Siangtho sungah om hi, hilhcian sungah. Ci ina hong gen nuam hang ei. Tua ciang ina, Isaiah pen bang kum pana kipan hiam cih leh 740 khawng pan ina, BC 740 khawng pan ina kamsanna hong kipan khia hi ci ina hilhcian bu sungah na kigen hi. Tua ciang ina, Isaiah ina ama nuntakna sungah kua teng tawh na semkhawm hiam cih leh kumpi li huam sungah, kumpi li huam sungah na sem hi ci ei ve. In khauh pai na sa uh hi a guai. Kumpi khat sungah na sem zong baih lo ding mawte. In ahi zong ina amah pen, kumpi li sungah na sem ina, tua pen koi a ki-at hiam cih leh Isaiah lian 1 a neu 1na sungah Judah gam kumpi ahi Uzziah tapa mawte, Uzziah hi ina, tua pan ina Uzziah, Hotham, tak ciang ina Ahaz, Hezekiah, amau teng li hun sungah pen, nakpi taka na a sem Isaiah kamsang hi ci ina, a masa ina gen nuam mang ei a tangthu mawte. Tak ciang ina, in ama genna sungah tampi tak om ina, den in zong tampi hong kisim khin ahih ciang ina, a kisim loh teng gen ding i ve tuni. Kei ken kong gen leuleu ding maw. In den ina tampi a kisim khin ina tuate sung pan ina, a kisim lo zaw deuh ci ni ina. Isaiah a lian 7na, a suak thei nam maw? Isaiah lian 7na, hong suaksak hen la. Isaiah lian 7na neu 14na sungah Emmanuel cih na gen ahi ve. Emmanuel na gen ina, Emmanuel pen, a khiatna zong pen tampi tak om inteh mawte. Ahi zong ina, tuni ina Emmanuel, eite tawh Pasian omkhawm ci ina, Isaiah in bel gen lian nai lo. Ina ahi hang, Mate in pen a sianga na gen ahi ve. Mate lian 1 neu 23na tawh tehkak ni ina. Ina, Isaiah ina Emmanuel ci ina, a na gen kamsan tak ciang ina, a lian 7 a neu 14na sungah kamsan takteh kua tung hong tangtung hiam cih leh, ama tung hong tangtung e. Bangci hong tangtung hiam cih leh, Isaiah a lian 8, Isaiah lian 8, a neu 1 panin a thumna sim lehang pen bang om hiam cih leh, Isaiah a lian 8 Lai Siangtho puten na en pah ziahziah unla. In hanthotna sangin a i dan a hilh cian dan pian maw, Bible study dan pian pongsan in ah, pai nuam zaw hang in ah. In ah Emmanuel ci-in ah kamsanna hong neih tak ciangin ah, a lian 7na sung bei in ah, a lian 8na sungah, a neu 1na sungah, tua ciangin Topa in suangpek lianpi khat la inla, tua tungah mihingte theihkim lai tawh Mahasalat Hasbat ci-in gelh in, ci ahi ve. Tua tak ciangin a nihna, hih thu a theih nadingin muanhuai teci siampi Uzziah le Jeberekiah tapa Hezekiah ka nei hi, ci lai ahi ve. Hih a theihpih dinga pen mi nih Pasian in pia lian e. In ah a kamciam a kamsanna pen tapa khat na nei ding hi, ci-in ah. Hih a neu 14na sungah, 7na lian 14na sungah pen, en un, nungak khat gai dinga ci mawte. Tapa khat a nei ding hi a cih pen Isaiah sungah hong tangtung mikmek e. In ah bangci hong tangtung hiam cih tak ciangah a sawt lo a, Isaiah in ah kam hong sang in a sawt lo a man pen Pasian sawlna banga hih lai munah a thumna, tua ciangin, kamsangnu tawh ka lumkhawm a, ci ahi ve. A zi zong kamsang maw? Mate, kamsangnu tawh ka lumkhawm a. Tua ciangin ah amah gai-in tapa khat hong nei hi, ci e. Isaiah in ah a kamsanna pen Emmanuel, eite tawh Pasian omkhawm hi ci, Emmanuel, Emmanuel hong piang ding hi, a cih a gengen laitaka pen ama tung hong tangtung e. Tua pana Israel-te in ah, ahi bang hong tangtung tak ciangin ah lamdang sa e maw. Lamdang sa. Tua tak ciangin ah a tapa min ding pen Emmanuel phuak lo in ah bang phuaksak hiam cih leh Pasian in ah Maharshala Hashbaz ci-in ah a min phuaksak ahi ve. Isaiah tapa min ding maw. In ah, tua tak ciangin ah, Mate a lian 1 a neu 23na. Mate a lian 1 a neu 23na sungah, bang a le, nungak khat hong gai dinga, mate, Emma, en un, nungak khat gai dinga, tapa a nei ding hi. Tua tapa min pen Emmanuel kici ding hi, ci. Tua Emmanuel khiatna in ci-in ah Mate in hong gensuk in ah, eite tawh Pasian omkhawm hi, a cih nopna hi, ci. Tena khat veina pen Isaiah tung hong tangtung in ah Emmanuel pen. A nih veina pen, thuciam thak panin ah hih Mate lian 1 neu 23na sungah hong tangtun tak ciangin ah Jesu hong suahna hi ve hi ah. Jesu hong suahna hi in ah thuciam thak sungah Jesu hong suak in ah. Tua panin ah Israel-te in ah Jesu hong um lo ve. Jesu a up lohna thu taktak pen hih pan hi, hih pan hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah tam gen uh ahi ve. In ah Jesu up lohna pen amau pen in ah bang sa hiam cih leh Isaiah tapa sa lel uh e. Ahi na, a masa pen Emmanuel a kici pen Isaiah tapa, Isaiah tapa nei ahih ciangin tua ding sa pah. Ahih ciangin hih thuciam thak sungah Mate sungah pen, Jesu hong suah tak ciangin ah, Jesu hong suah tak ciangin ah Israel-te in ah pen Jesu tu dongin sang zo lo uh ahi ve. Tua hangin ah Isaiah tapa sa hi ci-in ah, a kigenna zong om hi. In hih pen, introduction ci ni maw. Introduction hi in ah, Emmanuel nih vei hong tangtunna. Mate, Emmanuel nih vei hong tangtunna khatna, Isaiah tapa tungah, Isaiah tung hong tangtung, a nihna Jesu tungah hong tangtunna hi ci-in ah gen nuam hi hang. In tu-in ah thulu taktak a pai ni in ah i genpi dingin ah, midangte, midang ta dingin khuavak hing thulu. Mate, ci dih ni, i thulupi ding. Gen dih ni, one, two, three. Midang ta dingin khuavak hing. Na kibek hi uh vo. One, two, three, go. Midang ta dingin khuavak hing. Amen. Midang ta dingin khuavak hing. Amen. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Midangte a dinga khuavak dingin Jesu in eite hong teel ngiat hi. Amen. Jesu hong suahna pen bang dinga hong pai hiam cih leh, mi gentheite, mi haksate le mi cimawhte a kaikhia ding, a gumkhia ding, a tankhia ding a hong pai ngiat hi. In ah Farisaite le siampite in ah Lai Siangtho thei lo maw ci leng thei lua, nak theih lua, lot ngah lua. Ahi hang Jesu na thei lo e. In tuni inah Jesu a thei mite le Jesu a zuan mite le mi haksa a kisate tungah Pasian inah a tankhia ding inah Jesu hong suaksak a inah tuni inah tawm khat kikum nuam hi a. In hih lai munah khuavak a cih pen mun thum a tangtunna gen ding hi hang. In tua tawh i hun man ding hi. In sau vei lo ding maw. Inah khatna ah Isaiah a lian 49 sim dih ni ei leh. One, two, three, go. Amah in Jacob minamte a lamto ding le a suakta lai Israel mite. Amen, amen. Khut beng a tawh muak phot ni. Lai Siangtho kammal, Pasian kammal mate. Inah nung inah siapi khat in a genna hi ka sak mahmah khat. Ei zong mai kum khua i zuih zawh le zui leng. RC ten ci ai ve. RC sung zong i om ia ia RC te. Ia sian zo nuam vang mu ta thei nam bel thei lo maw. Inah Lai Siangtho a sim takte a nuai-a tenah dawng inah hih pen Pasian kammal hi ci inah dawng ziahziah ci ai ve. Tua dan khong ci leng a nop didan mate. Kei bang nop tuaksa kai ve ua siapa. Siapa khat in a genna thupi sa peuhmah kai ve. Inah i zuih zawh le zong zuih ding hi mailamah. Inah Pasian kammal hih lai munah bang gen hiam cih leh keima hong honkhia ding mate, leimong dongah a pha ding inah, khuavak ding inah nang kong teel hi ci. Isaiah i kamsanna hi ve. A kua teel hiam? Inah Isaiah in a kam hong san tak ciangah tua bangah hong sang ahi ve. Tua ciangah Isaiah zong hong kipankhia inah, mualtung tengah Judah gam tengah hong pai inah, Israel-te pen hih Isaiah kamsanna pen 740 ahih tak ciang inah Israel-te pen saltan nai lo maw. Ahi hang Judah-te pen zong saltan nai lo. Israel-te saltan pen 722 amau saltan. Ahih ciangah amau Israel-te pen saltan nai deuh lo inah tua zongah pa kha ahi ve, aman va gen kha thei. Inah tua zawh sawt lo a pen Israel-te pen saltan inah aman Judah kumpi lite sungah deihtaka na sem ci inah Lai Siangtho na gen hi. In tua tak ciang inah hih Isaiah thugengen pen koi munah hong tangtung taktak hiam cih leh khuavak a genna pen Thuciam Thak sung hong tangtung leuleu ahi ve. Luka a lian 2 a neu 29na panin simsuk dih ni. Luka a lian 2 a neu 29, 32na maw. Khat, nih, thum. Topa aw, na thuciamna tu-in nong susak a. Amen, amen. In hih lai munah bang gen hiam cih leh, Simon inah Pasian ngak inah a kum tampi pha khinta inah kamsang in a om inah Pasian Kha Siangtho sawlna tawh biakinn hong pai hi ci ahi ve. Biakinn hong pai inah tua biakinn hong paina sungah Jesu a nu le Joseph le Mary pen Jesu a suah zawh tak ciang inah Jerusalem biakinnpi ah a ap ding inah hong pai hi ci. Tua lai munah hong pai tak ciang inah Jesu pen amah hih Moses thukham zui-a tapa uzaw pen biakinn a ki-ap ding, vakhu ahi zong inah gan khat peuhpeuh tawh biakpiakna pia ding inah a pai hi ci ahi ve Lai Siangtho sungah. In tua dan hong pai tak ciang inah tua kawmkal ah hih Simon a kici mipa inah Kha Siangtho sawlna tawh biakinn na zuan inah na pai inah tua munah biakinn sungah na kituak inah, Jesu a muh tak ciangin ah, na sangin ah, hih kammal na pulak ahi ve. In ah, na sangin ah, Pasian tung ap khit tak ciangin ah, bangci hiam cih leh, Gentile mite khuavak a muh nading. Mate, Lai Siangtho dang khat ah bangci hiam cih leh, midang khempeuhte khuavak a muh nading ci ngiat hi. Tua ahih manin ah eite zong pa mate, in ah Jesu a genna hi in ah, Jesu pen khuavak dingin ah a gen masakna hih lai mun ah hong tangtung hi. Isaiah in ah, a genna panin ah hih Jesu suah hun pen i zak i theihsa mah bangin ah 700 val teng mate, kum 700 bang, tua kim bang a sawt hi in ah, tua hun teng hong sawt toh tak ciangin ah Jesu khuavak ahihna pen hih lai mun ah Luka sungah hong kilangkhia in ah Luka in hong atkhia hi. Tua tak ciangin ah, Gentile mite khuavak ding a muh nading le nangma mi Israel mite a minthan nading ci ngiat ahi ve. Israelte a minthan nadingin ah na vaihawm hi Topa aw ci ngiat e. In pute khat in ah bang thei ding maw i cih laitakin ah Kha Siangtho hopihna mu in ah tua bangin ah hong pau hiathiat ahi ve. In ah nidangin ah hih lai mun ah hong pai thei zel na thei na muh, sia kua le Pa Thang Zel i nute mate, nu in tua hong pai ciang a khat vei hi a thungen hong pai ahi ve. A thugente pen ka ngaingaih teh Pasian thu vive hi e maw. Ahi pite kin ah koici dan a ka cih leh in Pasian thu hih Lai Siangtho sung bekbek a gengen mawk e. A thugente ka bil ah hih bekbek a gen a mu e ken. Ama thugente pen Lai Siangtho sungah ka lungsim ah pai kei e. Aw, ci-in ah Kha Siangtho ompih mite pen, a thugente in ah pen Lai Siangtho tawh kituak hi cih pen ka lungsim khat in thei ahi ve. Amen. Amen. Khatvei Pa Muang tawh ka gen leh Pa Muang in ah, aman zong gen thei zel hi ci e. In ah bang gen hiam cih leh US gamte pen thupi mahmah hi. Mi genthei mi haksate pen huh ngiat hi. In ah kaito ngiat hi, dauhpaisak ngiat hi, nusia lo hi cih khat gen hi ci ahi ve. Tak ciangah a gam sung mahmah uh zong a singkungte kikim hi ci sese man a gen ciang. In a singkungte pen kikim hi, tua ciangah mi lungsim poi lua om lo hi ci khe, ci dan hong gen e. In ah ahi Lai Siangtho mah tawh kiphut tak ciangin ama lungsim sungah lungnopna khat pia hi ziau ve. Tua pen Kha Siangtho in ah ompih ziau ve. Nopsakna guan ziau mate. Tua bang mah in ah hi ah, Simon in zong pen hih naungek a tawi tak ciangin ah a lungsim sungah suak datdat kei e. Na simsuk leu cin tua a banah in ah a lungsim sungah suak in ah minam dangte a dingin khuavak ahi ding. Israel mite kipak nading le a minthan nadingin Topa aw, hih na tapa na bawl hi ci ngiat. In hih lai munah khatvei hong tangtung hi. Tua tak ciangin ah a nihna ah Sawltak a lian 13 a neu 47na. Simkhawm ni guai. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian thupiakna in leimong dongin gupna a piansak nadingin Gentile mite khuavak dingin ka hong koih zo hi a ci hi, ci-in lau loin a gen uh hi. Hih lai munah, kua hiam cih leh Paul le Barnabas in ah hih Israel mite tungah Jesu thu hong gen ziahziah hi. Jesu hoihna, Kha Siangtho thu hong gen ziahziah tak ciangin ah Jesu pen suak hi. Tua ahih manin ah eite hong tankhia ding hi ci-a gen pia gen leh a mite in bang ci, ngai nuam lo. Ei dan bel hi kei mate, ei dan bel kingai ziahziah ei mite bel. In ah amau pen kingai nuam lo uh ci ei ve, Israelte pen. Ngai nuam lo tak ciangin ah sel suang tawh den ding a ahih kei tak ciangin ah Paul in ah bang hong gen hiam cih tak ciangin ah, tua bang ahih leh note tungah kong gen masak ding mah hi. Ahi zongin note in ah thei nuam lo in ah hong deih lo na hih uh leh paikhia ding hi ung ci ngiat ahi ve. Hih Gentile mite a dingin ah khuavak dingin Topa in kote hong teel khin ahih manin tua pai ding hi ung ci-in ah, hih bang nusiat in ah, Israelte deih lohna nusiat in ah, Jesu a san zawh lohna pen nusiatsan in ah, Gentile mi ahi ei mite, ei midang dangte kiangah hong pai in ah gupkhiatna thu hong gen ngiat hi. Amen. Amen. Tua khuavak pen hong puak in ah, tuni in ah hih, Paul le Barnabas tungah khuavak a nih veina hong tangtung hi. Tak ciangin ah thumveina ah, kua tung hong tangtung ding hiam cih leh nang le kei tung hong tangtung thei lai hi. Amen. Amen. Bang dan hong tangtung ding hiam cih leh Mate a lian 28na sim ni. Mate a lian 28, a neu 18na panin ah, 19na panin ah. Tua ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na baptai un. I phum un. Tua ciangin note sungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ka ding ka hih manin thu na phawk ta un. Amen. Amen. In hih lai munah eite a ding hi tai ve. Jesu in ah khatvei tangtungsak khin. Barnabas le Paul in ah a nihveina khuavak tangtungsak. Gentile mite kiangah. Tua Gentile mi a cih khuavak a puak, Gentile mi a cihte pen eite hi in ah, tua ei mite, eite sungah hong tun tak ciangin ah eite in zong tu-in ah gen khuan nei ta. Maw, tua Jesu i san khit tak ciangin ah khuavak hong tung khin ahih manin ah, ei sungah khuavak a om khin ahih manin ah, tua khuavak pen mite a dingah a tang ding hi leuleu hi ve ei. Amen. Tua khuavak pen a tangkhia dingin ah nang le kei tung hong tangtun ding pen Pasian deihna hi. Amen. Tua ahih manin ah hih Mate a lian 28na panin ah a na genna sungah bang ci hiam cih leh, Jesu pen vantung le leitung vangliatna khempeuh a kipia khin hi ci mawk ahi ve. Kipia khin ta hi lai ve, Lai Siangtho sungah. Hong kipia ding hi ci lo ve Jesu in ah. A nungzuite kiangah ahi zongin, midangte kiang zongin, hih vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin hi. Tua ahih ciangin ah note pai unla, keima min tawh mite tungah khuavak va tangsak un, hong ci ahi ve. Amen. Amen. Hih manin ah US gam i tunna pen, Kawlgam pan a i paina pen a mawkmawk hi lo. Kei nasep hoih kei e, kei gina keng e ci ken, khuavak dingah hong puak hi ngiat hi. Amen. I paina tang lile dih ve. Khuavak i cih pen, meikhuat i cih pen, a paipaina kithei e, mawte, tang lele. Ei gam lam bang hileh, i nute khawng, i pate khawng khual a zin ciangin ah, datmei de a hong ciah zan i dawn ciang, a tanna mun kithei ven, mawte, khuavak. Tua dingah hong deih ahi ve. Tua ahih manin ah, na omna ah, na inn ah, na biakinn paina ah, i ciaihawhna ah, innkuan sung bangkua ah, i paipaina ah, Jesu a dingin, khuavak dingin, a tang dingin ah, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Amen. In ah, tua teng hi in ah, khuavak nam thum. Khatna, Jesu sungah hong tangtung in ah, Isaiah i gen pen, kum 700 val khit tak ciangin ah, Jesu tungah hong tangtung in ah, khuavak hong mu in ah, mite in ah, khuavak lianpi hong mu in ah, tua khit tak ciangin ah, Paul le Barnabas tungtawn in ah, Gentile mite zong in ah, mi khempeuh in ah, khuavak hong mu thuai in ah, tua tak ciangin ah, tuni in ah, nang le kei tungah hong kisuan hi. Ni khat ni ciangin ah, na khuavak pen Pasian mai-ah teci pang ding hi teh. Amen. Vantungah Pasian in nang a hong sawlna pen, ka tanu aw, ka tapa aw, thupha na ngah hi, kei tawh hong omkhawm in hong ci ding hi. Amen. Tua dinga la ding hi hang. Tuni in ah Jesu hong suahna pen tua dinga hong deih ngiat hi. Amen. Jesu hong suahna taktak in ah lungdamna thu khuavak a tangsak deih manin ah tuni in ah na lungdamna pen na hih theih bangin ah khuavak in ah mi kiangah na tangkhia inla, a tangkhia dingin ah Topa'n thupha hong pia hen ci-in ah ken i teng tawh ka hun hong mansak ning. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen aw le. Lungdam ei le.